Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin miftahi babir rahmatillah. Adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawai mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amma ba'du. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah telah memberikan kita semua taufik, hidayah, inayah, pertolongannya kepada kita agar dapat berkumpul di majelis rutinan kita ini. Semoga dengan berkat perkumpulan kita ini, majelis kita selalu diberkahi, dirahmati dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan tak lupa pula salawat serta salam selalu kita haturkan kepada keharibaan kita, suri tauladan kita, panutan kita, ikutan kita, ialah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta keluarga beliau, sahabat beliau, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Para jamaah sekalian rahimakumullah. Kita melanjutkan pelajaran kita. Nah, lanjutkan kan pelajaran kita di dalam kitab Terjemah Safinatun Najah, Panduan Fiqih Mazhab Imam Asy-Syafi'i, halaman 20. Nah, silahkan dibuka. Kita lanjut pelajaran kita langsung saja. Yang mana minggu lalu kita membahas hal yang tidak diperbolehkan bagi wanita yang sedang haid itu ada 10 macam. Nah, itu disebutkan di sana kan ringkasannya di sini: salat pertama, kedua tawaf, ketiga menyentuh mushaf Al-Quran, yang keempat membawa mushaf Al-Quran, yang kelima diam di masjid, yang keenam membaca Al-Quran, yang ketujuh berpuasa, yang kedelapan cerai atau talak, yang kesembilan lewat di dalam masjid jika khawatirkan mengotorinya, dan yang ke-10 bersenang-senang baik dengan syahwat atau tidak di antara lutut dan pusar. Itu sudah dijelaskan minggu dahulu. Nah, dan minggu ini kita akan masuk penjelasan tentang sebab diperbolehkan tayamum. Nah, napa-napa itu sebab yang jadinya kita nih boleh bertayamum. Yang mana apabila ada banyu kita kada boleh bertayamum. Nah, ini ada beberapa sebabnya nih. Jadi kita boleh bertayamum. Tayamum itu apa? Nah, tayamum itu mengganti wudu, mengganti bersucinya wudu. Misalkan karena ada juan nih banyu, apa gantiannya dengan tanah. Nah, maka itu misalkan junub mau juga diganti dengan tanah, kan ada penjelasannya lebih rinci lagi. Faslun asbabut tayammum salasatun: faqdul ma'i wal maradu wal ihtiyaju ilaihi li'atashi hayawanin muhtaramin. Faslun ay hadza faslun, berumah ini suatu pasal yang menyebabkan tayamum 3 perkara. Nah, yang boleh kita nih bertayamum apa? Yang sebab jadi boleh kita bertayamum nih ada 3 perkara. Pertama, tidak menemukan air. Itu yang pertama. Misalkan kita nih di mana di suatu tempat, misalkan di hutan atau di gurun Sahara, lebih-lebih nang kayak di Timur Tengah, nang kayak di Yaman, misalkan kayak di Irak tuh kan jarang ada banyu tuh. Nah, Afrika ngalih ada banyu. Nah, di situ kemungkinan bertayamum tuh besar. Di sini penyebab pertama yang memperbolehkan kita bertayamum tidak menemukan air. Nah, disebutkan di dalam syarahnya, al-awwal faqdul ma
ay ajazu 'anil isti'malil ma'i imma li faqdihi hisan aw li faqdihi syar'an. Yang dimaksud dengan ketiadaan air di sini ialah lemah daripada menggunakan air. Ada kalanya karena ketiadaan air itu hisan. Nah, hisan itu apa? Hisan itu bi alla yajidal ma'a bi kulliyati ba'dal bahti anhu. Kita ini mencari banyu kadada secara hisan. Hisan itu yang dimaksud hisan apa? Bahwasanya tidak kita temukan air di mana saja sesudah dicari. Artinya kita nih misalkan bagana di Timur Tengah misalkan atau di dalam hutan. Dalam hutan mungkin ada banyu leh. Nah di Timur Tengah aja kayak di Irak misalkan kita nih bagana seolah-olah di sana atau di Mesir, di Yaman misalkan. Tuh kasana kamari misalkan mencari banyu, kada dapat. Nah itu hisan, artinya kada banyu nih. Kawa kita mengganti dengan apa? Misalkan hendak sholat, ganti wudhu dengan tayamum. Karena apa? Alasannya kada ada banyu, sudah dicari ke sana kemari karena dapat banyu. Karena demikian kita diperbolehkan mengganti wudhu dengan tayamum. Itu yang pertama, ketiadaan air dengan hisan. Yang kedua dengan syar'an. Nah dengan syar'an ini mungkin kita terjadi di wadah kita nih dengan syar'an. Apa yang dimaksud dengan ketiadaan air dengan syar'an? Nah yang dimaksud di sini ialah pertama ini ada 4 macam contohnya. Wajadal ma'a walakin yahtaju ilaihi li'atashi hayawanin muhtaramin. Pak ada aja banyu ada aja banyu. Tetapi banyu ini sedikit, mungkin cukup gasan baudu aja. Misalkan banyunya nih sebaya, nah sebotol ini misalkan banyu ini aja. Tetapi yahtaju ilaihi li'atashin hayawanin muhtaramin. Tetapi ada yang lebih berhajat dengan banyu yang gasan kita baudu ini siapa? Hewan yang dihormati. Siapa hewan dihormati? Kayaknya ada rinciannya. Ada beberapa macam yang dihormati. Contoh yang kayak dihormati, orang yang katujuh sambahyang 5 waktu dihormati. Apabila kada sambahyang itu kada dihormati. Andai kata ada banyu sabotol, inya ini kada panyembahyang orangnya. Kita tahu melihatnya ini kayak kada panyembahyang terus 5 waktu, kayak dilihat kada panyembahyang itu. Nah, ada banyu lebih utama mana kita menjurung inya kehausan kah? Inya ini kada panyembahyang, kehausan. Andai kata kada minum pacangan mati, tetapi gawiannya inya kada panyembahyang. Ada banyu itu lebih utama mana kita baudu kah? Memberi kayaknya kah yang ada penyembahyang? Lebih utama kita baudu pakai banyu ini. Karena apa? Karena orang tadi kada penyembahyang, kada sambahyang. Maksud kada sambahyang di sini kenapa? Kayaknya ada rinciannya. Ima itu karena kasal, bosan mau jua, nang kaya malah sambahyang mau jua, itu termasuk bukan dihormati jua. Makanya orang yang kada sambahyang itu termasuk daripada hayawanin ghairu muhtaram, hewan yang kada dihormati. Bila dihormatin apa? Seseorang yang suka sembahyang. Itu pertama juga. Misalkan ada nih orang nih ketujuh penyembahyang, tapi si dini kehausan, kita bisi botol sabiji gasan baudu, utamakan sidin tadi. Kita biar aja batayamum. Dengan alasan apa? Karena sidin tuh penyembahyang, kehausan kita bari banyu, kita kareda banyu gantinya batayamum apabila hendak sembahyang atau lain sebagainya baca Al-Qur'an kah. Itu alasan pertama. Yang kedua, ketiadaan air secara syar'an apa? Atau kita mendapati banyu tetapi banyunya nih larang benar dijual. Contoh misalkan di Buntok sini kritis banyu misalkan. Misalnya nih, tapi kada mungkin leh. Ada Sungai Barito kada mungkin kita kritis banyu, kada mungkin. Tapi andai kata terjadi nih di Buntok nih kritis banyu. Banyu nih langka benar. Saking langkanya banyu kayak Pak, orang berjual prop ini misalkan sabotol nih berapa biasa 2.000 lah, dijualnya 100.000. Nah nangka itu sabartaan toko di Buntok menjual botol yang 2.000 nih 100.000, botol yang setengah apa prop tanggung tadi dijualnya 500.000 misalkan, itu larang benar. Nah dengan alasan kelarangan tadi boleh diganti dengan tayamum juga. Andai kata terjadi di Buntok nih krisis banyu misalnya, bajual banyu prop ini yang asalnya harganya 2.000 jadi 100.000, ayo habatayamum, kadusah baudu kada masalah. Itu secara syar'an karena apa? Karena harganya kalarangan mandak. Nah itulah boleh juga diganti dengan tayamum. Paham gak sih itulah? Itu diganti dengan tayamum boleh. Misalkan karena harga air mineral saat itu karena kritis air dilarangi orang berjual, boleh diganti dengan tayamum. Itu yang kedua.
Yang ketiga apa? Menemukan banyu ada, tetapi bainahu wa bainal ma'i mani'un kasabu'in. Antara orang tadi lawan antara banyu tadi ada yang menegah. Contohnya nang kayak hewan buas. Ini contohnya orang bahari di hutan. Sidin nih misalkan di dalam hutan nih. Sidin berdiam di dalam hutan. Ada aja banyu di sungai, hendak baudu, hendak mandi misalkan di sungai. Tapi andai kata keluar, pacangan dibunuh apa? Dibunuh singa misalkan, dibunuh beruang misalkan, atau dibunuh apa? Nah tuh boleh diganti dengan tayamum. Karena apa alasannya? Karena apabila keluar pacangan mati, dibunuh oleh singa atau beruang tadi. Contoh di kota bang, kawajua dicontohkan. Misalkan nih di rumah kita nih di rumah di atas lanting, kada di lanting, kada di atas lanting nih, di bawah sungai misalkan. Atau juga kita nih basa barangan lawan sungai rumah. Tetapi kita nih banyak berisi hutang atau juga contohnya lain misalkan kita nih pacangan ditarget dibunuh orang. Misalkan kita keluar rumah siap tuh orang senjata anak menembak kita misalkan tuh pacangan mati tuh. Tuh bolehnya mengganti banyu tadi dengan tayamum juga. Karena alasan apa? Apabila keluar pacangan mati. Itu boleh juga diganti dengan tayamum. Karena alasan nyawanya misalkan keluar pacangan hilang. Nah itu yang ketiga. Yang keempat yang boleh mengganti wudu atau mandi junub atau mandi wajib dengan tayamum apa yang keempat? Dia menemukan air tetapi khafal marad minal isti'malihi. Inya nih ada aja bisi banyu di rumah tetapi orang tadi sakit. Yang mana sakitnya tadi apabila tersentuh air pacangan bertambah atau balawas sakitnya atau kada bisa sembuhan itu boleh diganti dengan tayamum. Tapi ini ada rinciannya kayaknya orang yang sakit yang kayak mana garang? Orang yang sakit nih. Kan ada itu ulama berbeda pendapat antara Imam Ibnu Hajar lawan Imam Romli. Ada pembela Ibnu Hajar, misalkan Ibnu Hajar ini bolehnya, Imam Mamri ini. Nah, nanti kita jelaskan. Asani yang menyebabkan kita boleh bertayamum yang pertama tadi kan karena ketiadaan air itu yang pertama. Yang kedua ini karena sebab sakit. Nah, di sini sakit nang kaya apa garang yang menyebabkan boleh tuh. Wa ahkamu tayammum halal maradi thalas. Di dalam hukum fikih orang ke dalam keadaan sakit itu bertayamum ada 3 derajat. Pertama orang sakit nih, apabila bertayamum apa? Pertama hukumnya wajib. Apabila hukum wajib bertayamum bagi orang sakit, apabila idza kana yakhaful halaka minal isti'malil ma'i. Nah, apabila adalah orang sakit tersebut takutan apabila tagatuk banyunya ada penyakit apa yang kira-kira misalkan garing, tagatuk banyu, pacangan rusak anggota tubuhnya kira-kira penyakit apa tuh? Dia menuh ini beliman gak ya? Nah beliman ya cacar ya juga. Nah misalkan cacar kan tagatuk banyu pacangan bertambah sakitnya tuh ayuha kada ganti misalkan anak baudu ganti lawan tayamum boleh juga. Nah misalkan yang merusak tubuh itu hukumnya wajib batayamum, kada lagi sunnah tapi berubah jadi wajib hukumnya batayamum apabila misalkan orang tersebut menyentuh air anggota tubuhnya pacangan binasa atau rusak. Yang kedua, mubah atau boleh hukumnya batayamum mengganti nih, misalkan wudu diganti tayamum boleh hukumnya. Idza kana yakhaful makhtur al tayammum al mahdhura yatayammum wa huwa ziyadatul marad aw bud'us syafa aw hududu syai'in fahishin fi aqdin zahirin aw faqdul manfa'atin udwin. Ini boleh baudu tadi diganti dengan tayamum apabila dia takut misalkan menggatuk banyu tadi penyakitnya bertambah. Ini beda tadilah hukumnya. Yang sebelumnya tadi pembahasan wajib tadi apabila orang sakit nih menjapai banyu anggota tubuhnya pacangan hancur. Hancurnya kayak ibarat tangan tuh pacangan hilang itu nah. Saking parah penyakitnya nih. Tuh apabila kayak itu maka hukum batayamum wajib. Tetapi apabila penyakitnya nih apabila terkena air pacangan bertambah. Atau penyakitnya nih apabila terkena air lambat sembuhnya. Atau penyakitnya nih apabila terkena air terjadi sesuatu yang merusak pada anggota zahir.
Maksud merusak di sini kada sampai cacat, kada sampai, tapi kayak ibarat karena di sini kan ada cacar misalkan karena banyu bebanyak cacarnya, tapi kada sampai hancur tangan. Nah, nangka itu rusak atau ketiadaan manfaat anggota tubuh, maka hukum batayamum waktu demikian itu hukumnya mubah atau boleh. Nah, boleh aja hukumnya. Dan yang ketiga, batayamum tuh mau hukumnya haram. Batayamum boleh jadi hukumnya haram. Itu apabila idza kana al-maradu khafifan la yadurruhul isti'malul ma. Itu apabila sakitnya itu ringan. Contoh sakit ringan enggak ya, Pak? Kayak salismaan enggak misalnya atau batukan, itu ringan deh. Atau sakit kepala kah, itu ringan-ringan penyakitnya. Di bawahnya baudu, itu hukumnya kada lagi sunnah, kada lagi wajib, tapi hukumnya berubah haram. Boleh aja bebanyu. Nah, pakai tayamum. Nah, nangka itu nah. Karena sakitnya sakit ringan kayak sakit kepala, batukan, misalkan sakit pinggang bagi yang orang tua, misalkan anak nu mau juga sakit pinggang kayak itu nah. Atau sakit kepala, itu kada boleh batayamum, wajib tetap pakai banyu atau wudu. Nah, di sini ada pertanyaan, idza kana fil marad walakin syakka hal yadurruhul ma'u amla fa hal yajuz lahu tayammum? Apabila adalah seseorang tadi garing, ini lebih rinci lagi nih. Orang nih garing, misalkan si Ani garing, tetapi ragu inya nih garing yang memudaratkan kah takana banyu kah kada kah? Atau boleh ke batayamum? Ini ragu nih. Aku nih misalkan garing nih. Garing misalkan si Ani garing. Garingnya nih bingung. Inya nih garing boleh ke batayamum atau kada boleh ke batayamum? Kayak mana tuh jawabannya? Nah, dijawab Sidin. Menurut Imam Ibnu Hajar, ya juzu lahu tayammum. Nah, boleh aja batayamum menurut Imam Ibnu Hajar. Misalkan garing nang kayak apakah Imam Ibnu Hajar Al-Haytami ini? Kayak garing, tapi garing yang kayak ringan benar kada pang lah kayak besalismaan, behingusan kada pang. Ibarat garingnya kayak marap dingin kan misalkan. Nah, nang kayak itu maka hukumnya menurut Imam Ibnu Hajar boleh aja batayamum. Imam Ibnu Hajar. Tetapi ini kayaknya masih kurang, Pang. Menurut Imam Romli, nah Imam Romli melincikan lagi dan ini bagus diumpati, amun kawa kita mengumpati ini. La yajuzu lahu tayammum fala budda indahu min ikhbari tabibin thiqatan. Menurut Imam Romli, orang yang sakit misalkan nang kayak marap dingin tadi, sakit nang ibarat kana banyu kada memudaratkan banar. Nah, ibarat sakit nang kayak biasa kayak apa? Tidak boleh bertayamum menurut Imam Romli. Misalkan orang ini garing kada boleh batayamum, falabut dan maka tidak boleh tidak di sisi orang tersebut daripada kabar dokter yang terpercaya. Inya nih batas boleh batayamum kayak apa? Misalkan jar dokter, kita nih berperiksa ke rumah sakit misalkan atau ke ibarat di Buntok sini dokter Wayan misalkan atau di mana di puskesmas misalkan. Berperiksa ke sana, kayak mana dok? Ulun nih bolehlah kena banyu misalkan garing kayak ini. Nah, apabila misalkan dokter atau di puskesmas dokter yang berada di sana memadahkan ke kita, ikam nih boleh aja kena banyu jar. Itu wajib kita pakai wudu, kada boleh pakai tayamum. Tetapi apabila dokternya berucap, ikam kada boleh kena banyu. Apabila ikam kena banyu ini jar, ikam harus intinya kada usah kena banyu. Nah, apabila dokter sawat berucap kayak itu, maka kita harus memakai tayamum, maksudnya batayamum gitu nah harus pakai tayamum, kada boleh pakai banyu. Itu rincian daripada Imam Ramli dan ini bagus kita umpati. Apabila dokter menyuruh kita kada boleh menggetuk banyu, maka kita jangan menggetuk banyu, ganti lawan tayamum. Tapi kalau menurut Imam Ibnu Hajar boleh aja jar Sidin. Nah, itu rinciannya. Yang ketiga nih rinciannya tadi. Apa yang ketiga? Air dibutuhkan untuk memberi minum hayawanan muhtaram, makhluk hidup yang dimuliakan, tidak boleh dibunuh. Itu lanjutannya ada ghairul muhtarami sittatun tarikus salati wazani wal muhsan wal murtaddu wal kafirul harbiyyu wal kalbul uquru wal khinzir. Hewan yang kada dihormati itu ada 6 macam. Hewan itu di dalam ilmu mantik, hewan itu hayawan mantik, hewan yang bisa berbicara. Ya kayak manusia ini termasuk hewan juga. Tapi hewan apa? Hewan yang bisa
bicara. Nah, tetapi di sini hewan yang dimaksud yang tidak dimuliakan ada 6. Apa pertama? Seseorang yang meninggalkan sholat karena malas atau menganggap remeh. Nah, itu boleh. Misalkan contoh nih, ada banyu nang kayak ulun tadi menjelaskan banyu nih sabotol. Banyu ini pacangan kita pakai baudu. Ada orang yang kada ketujuh sambahyang karena alasan malas, karena alasan menganggap remeh sambahyang. Bah aja sambahyang itu wara aja. Nah, nangka itu anggap remeh. Ada banyu secangkir ini, inya kehausan, andai kata kada minum banyu ini pacangan mati. Tetap kita baudu kada masalah. Kita pakai baudu banyu ini. Kada masalah karena inya kada dihor mati. Tapi andai kata kita kada pamurunan leh, pacangan mati anak kurang ya. Julung kada masalah juga. Kayak itu kada masalah. Tapi pian cari banyu pulang karena ini banyu gasan pian baudu tadi. Andai kata orang tadi kita pakai banyu ini gasan baudu, inya kada kita bari kada masalah. Karena apa? Orang tadi meninggalkan sholat dengan alasan malas, dengan alasan menganggap remeh, itu kada masalah, kada kita bari banyu. Sekalipun nya kehausan, saking hausnya pacangan mati, kada kita bari banyu, kada masalah. Nah, karena orang tadi meninggalkan sholat, itu yang pertama. Yang kedua, seseorang yang masih melakukan zina walaupun sudah beristri atau bersuami. Nah, ini iya juga. Misalkan nih sudah balaki orang nih atau binian kan balaki lelakian bini mbah balaki bini nampakah janda di chatnya. Nah timbul menggawi macam-macam tadi bazinahnya tadi. Apabila ada banyu inya kehausan orang tadi yang sudah balaki atau sudah babini pas imbah tu bazinah dengan wanita lain atau laki-laki lain, inya nih kehausan hendak minta banyu lawan kita besi banyu sabotol wacara kada kita julung kita pakai baudu kada masalah. Karena orang tersebut apa? Kada dihormati. Orang tadi berzina. Seseorang yang masih melakukan zina walaupun sudah beristri atau bersuami ini lebih parah daripada seseorang laki-laki atau perempuan yang melakukan zina sebelum nikah. Ini lebih parah lagi nih. Ini hukumannya dirajam. Dirajam itu apa? Ditawak pakai batu sampai mati. Itu hukumannya tuh parah. Misalkan orang berzina sebelum nikah itu hukumannya dicambuk 100 kali dan setahun diasingkan dari kota, itu hukumannya kada sampai mati. Tetapi apabila seseorang yang sudah beristri, sudah bersuami melakukan zina lawan perempuan lain, itu hukumannya apa? Hukumannya dirajam, ditawak pakai batu sampai mati. Dirajam tuh kayak apa? Awak dipatak ke bawah tanah, sisakan kepala. Ada misalkan batu tawak akan ke kepalanya. Sekali tawak kada mati, kada masalah, tawak terus sampai mati itu hukumannya. Makanya berat hukum rajam nih. Makanya hati-hati benar yang sudah belaki babini. Papinan tagawi kayak nih pas hukumannya rajam. Tapi di Indonesia kada berlaku gini leh. Di Indonesia kada berlaku gini, ini berlaku di Arab Saudi sana berlaku gini. Nah, di negara Arab di Indonesia kada berlaku kita. Yang ketiga siapa yang tidak dihormati? Seseorang yang murtad menyatakan keluar dari agama Islam. Itu kada dihormati juga. Misalkan ini ada Islam asalnya timbul pak keluar dari Islam orang tadi, imbah keluar dari Islam timbul kehausan, kita besi banyu sabotol minta pang banyu jarinya gasan aku minum ya aku jangan deket aku kada minum pacangan mati aku jar. Andai kada kita bari kada masalah karena orang tadi kada dihormati. Napa? Keluar dari agama Islam tuh kada dihormati kan masalah aku kada hendak memberi ikam ya ikam kada dihormati di dalam agama kami kada dihormati ikam murtad sudah ya ku bawa minum aja atau bawa udu kada masalah kita. Tapi andai kata kita kada purun leh kada pemurunan nih bari ya kada masalah juga. Andai kata kada pemurunan ayo bari kada masalah. Tapi andai kata pian misalkan tetap kada hendak memberi apakah berdosa? Kada berdosa karena orang tadi termasuk kada dihormati. Nah orang murtad. Yang keempat apa? Yang keempat di sini kafir harbi yang selalu memerangi orang Islam. Nah, kafir harbi ini kayak apa contohnya? Kayak Israel. Nah, kayak apa tuh dia yang menyerang Palestina tuh nah. Israel tuh nah. Nah, itu karena dihormati, andai kata kayak orang itu kehausan minta banyu lawan kita, kada kita bari, kada dapat dosa kita. Bahkan bagus lagi memerangi, kada dibari banyu pecangan mati bagus lagi. Nah, nang kayak itu kada masalah. Bila kafir yang dihormati contohnya kayak di mana? Nang kayak kita di kota Buntok nih. Nah, orang non Islam itu saling harmonis dengan kita, baikan, pemberian. Itu apabila orang melakukan kejahatan dengannya,
itu dalam hukum Islam ada hukum berbeda lagi. Kita harus membelanya. Karena orang non-Islam tadi nya baik lawan kita, kadang memerangi kita, bahkan kita membantu kita, itu kita bantu balik bagus. Bahkan dalam Islam sangat dianjurkan demikian. Nah, yang dimaksud kafir harbi ini ya nang kaya Israel tadi yang menyerang Islam, menyerang Palestina. Tuh walaupun ya kehausan, misalkan minta banyu lawan kita, kada kita bari, kada masalah. Yang kelima, anjing galak. Nah, suka melukai atau membahayakan. Kan ada kan di dalam sebuah hadis riwayat Imam Bukhari, amun kada salah, seorang pelacur masuk surga. Kayak apa kisahnya? Seorang pelacur masuk surga. Nah, seorang pelacur masuk surga itu diceritakan bahwasanya suatu ketika pelacur ini lewat di sebuah sumur. Di sumur tadi ada anjing kehausan. Anjing ini kehausan, saking kehausannya andai kata dia beri banyu, pacangan mati. Tapi anjing ini kan mah ikut, anjing ini anjing baik, bahasanya anjing baik, ada anjing galak. Di sini kan cerita anjing galak nih, ini anjing baik kisahnya. Namanya pelacur melihat anjing kehausan, dicibukakan pelacur memakai apa yang ada di kepalanya, di badannya dicibukakannya banyu ke dalam sumur, diberi minumnya anjing tadi. Maka karena demikian anjing tadi kada jadi mati. Nah dengan berkat itu si pelacur tadi ujungnya taubat, dimasukkan Allah ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Nah maka karena itu anjingnya anjing yang kada galak. Boleh kita beri minum. Nah kayak pelacur tadi bahkan sekelas pelacur aja bisa masuk surga. Kayak apa kita? Misalkan melakukan kebaikan yang sedikit, siapa tahu ada kebaikan di situ, ridho Allah. Dengan ridho Allah kita bisa masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Di sini ceritanya yang kada boleh ini apa? Anjing galak. Anjing galak tuh misalkan kita baparak di igutnya, nah nangka itu. Misalkan kita baparak pacangan di kapongnya, nah nangka itu. Andai kata kita menemui anjing kayak itu, inya kehausan, kada kita bari banyu, kada masalah. Karena anjing tersebut kada dihormati. Nah, itu kada masalah. Andai kata anjing dihormati kayak apa? Anjing yang kada maigut kita atau anjing yang kada mengapung kita. Yang keenam yang terakhir, al-khinzir ialah babi. Nah, babi kada dihormati juga. Andai kata melihat babi kehausan, andai katanya kada banyak minum banyu pacangan mati, kada kita bari kada masalah. Karena anjing tadi itu tidak dihormati menurut agama Islam. Menurut agama non-Islam mungkin dihormati leh. Agama kita kada dihormati anjing tersebut. Li'annahu as'ul halal minal kab. Karena bahwasanya babi itu lebih buruk keadaannya daripada anjing. Maka karena demikian yang namanya babi itu tidak dihormati di agama Islam. Bahkan sesuatu yang terlahir dari babi itu pun diikut najis. Misalkan babi berhubungan dengan anjing misalkan. Atau ya babi berhubungan dengan kambing misalkan. Terlahir anaknya itu najis juga. Nah sesuatu apapun yang berhubungan dengan babi, yang terlahir dari babi itu dihukumi najis. Maka karena itu babi ini lebih buruk keadaannya daripada anjing. Nah itu nomor 6. Ada 6 perkara tadi, ada 6 seseorang tidak dihormati di dalam agama Islam. Nah mungkin hingga situ aja lah. Selanjutnya kita lanjutkan lagi syarat tayamum insyaallah ta'ala. Semoga dengan pembacaan ini Allah panjangkan umur kita semua. Allah sehatkan badan kita. Allah luaskan rezeki kita. Allah panjangkan umur kita semuanya dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah ampuni dosa-dosa kita, dosa kedua orang kita, dosa sahabat kita, dosa jiran kita, dan Allah kumpulkan kita bersama baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala hadhihi wa kulli salih bisirul Fatihah.